Fjórir voru í dag handteknir í umfangsmiklum aðgerðum ríkislögreglustjóra gegn skipulagðri glæpastarfsemi og viðamiklum vopnalagabrotum. Lögregla telur sig hafa afstýrt hættu ástandi með aðgerðunum. Meira en 1000 hafa verið handtekin í mótmælaaðgerðum í Rússlandi í dag í kjölfar þess að Vladimír Pútín, Rússlandsforseti, tilkynnti herkvaðningu. Þjóðarleiðtogar hafa fordæmt hótanir Pútíns notkun kjarnavopna í Úkraínu. Tveir menn sem sæta ákæru í einu stærsta fíkniefnamáli Íslandssögunar harðneituðu fyrir dómi að vera á bak við notendanöfnin Nuclear Fork og Resident Killer sem skipulögðu amfetaminframleiðslu á undirheimaforriti. Ferðamálaráðherra lofar breytingum og hefur sett af stað vinnu til að auka öryggi ferðamanna í kjölfar umfjöllunar Kveiks fjölskyldu sem lenti í bílslysi við Núpsvötn 2018. Erla Bolladóttir telur íslenskt réttarkerfi hafa rænt hana lífsgæðum í áratugi. Hún vill réttlæti áður en hún deyr og að mál hennar fari fyrir Mannréttindadómstólinn. Komið í sæl. Lögregla réðist í dag í umfangsmiklar aðgerðir á höfuðborgarsvæðinu og hann tók fjóra menn til að afstýra hættu ástandi sem talið var hafa skapast. Tveir þeirra eru sagðir hafa verið vopnaðir og hættulegir. Lögregla hefur þrátt fyrir ítrekkaðar tilraunir frá því á þriðja tímanum ekki viljað veita fréttastofu upplýsingar það hvað talið hafa staðið fyrir dyrum. En fyrirliggur að rannsókn málsins var á forræði ríkislögreglustjóra sem hefur sára fáa brotaflokka beint á sínu forræði. Og í tilkynningu frá ríkislögreglustjóra á 7. tímanum sérstaklega tekið fram að embættið hafi það hlutverk að rannsaka öll brot sem snúi að landráði og broti gegn stjórnskipan ríkisins og æðstu stjórnvöldum þess. Rannsóknin snúi meðal annars að skipulagðri glæpastarfsemi og viðamiklum vopnalagabrotum. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu var það metið svo að brýn nauðsyn væri til þess að fara í umræddar aðgerðir strax. Vopnuð sérsveit tók þátt í aðgerðunum að minnstakosti einn var handtekinn í Holtasmára í Kópavogi og þá voru aðgerðir í iðnaðarhúsnæði í Mosfellsbæ. Í tilkynningunni segir að tveir af þeim sem voru handteknir hafi verið taldir vopnaðir og hættulegir og að mildi sé að engan hafi sakað í aðgerðunum sem séu hluti af yfirstandandi rannsókn og því verði engar frekari upplýsingar veittar að sinni. Lögregla biður þá sem telja sig hafa upplýsingar sem gagnast geti við rannsóknina að koma þeim áleiðis á netfangið info@rls.is. Yfir 1000 hafa verið handtekin í mótmælum sem boðað var til í Rússlandi í dag. Í kjölfar þess að Vladimír Pútín, Rússlandsforseti, tilkynnti herkvaðningu í morgun vegna innrásarinnar í Úkraínu. Mótmælasamkomur voru haldnar í á þriðja tug borga í Rússlandi, þar á meðal í Moskvu, þar sem 50 voru handtekin. Fjölmargir þjóðarleiðtogar hafa fordæmt hótanir Pútíns að nota kjarnorkuvopn í átökunum í Úkraínu. Тем, кто позволяет себе такие заявления в отношении России, хочу напомнить, что наша страна также располагает различными средствами поражения, а по отдельным компонентам и более современными, чем у стран НАТО. И при угрозе территориальной целостности нашей страны для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф. Permanent member of the United Nations Security Council invaded its neighbor, attempted to erase a sovereign state from the map. Russia has shamelessly violated the core tenets of the United Nations Charter. No more important than the clear prohibition against countries taking the territory of their neighbor by force. Just today, President Putin has made overt nuclear threats against Europe and a reckless disregard for the responsibilities of the non-proliferation regime. Björn Málkvist, þessi ræða Pútín sem var boðið í gærkvöld, svo sýndi sjónvarpi í morgun, kom það á óvart að hann skildi boða herkvæðningu? Sko, já og nei, það byggust mjög margir við almennri herkvæðningu, en það sem að Pútín talaði mig í morgun var í raunin að kalla til sko, varalið rússneska hersins 300.000 manns sem að hafa áður verið í herþjónustu. Margir telja reyndar að stjórnvöld geti auðveldlega stækkað þennan hóp, en orð Pútíns kjarnorkuvopn í ávarpi sínu í morgun hafa vakið mjög mikla athygli og mjög neikvæðu viðbrögðin sem við heyrðum sem sagt Bandaríkjaforseta að tala hérna áðan. Og þess má geta að utanríkisráðherra
utanríkisráðherrar Evrópusambandsríkjana þeir halda neyðarfund í kvöld í New York á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna um málefni Úkraínu. Einmitt. En hvaða áhrif hefur þetta á hernaðaraðgerðir Rússa í Úkraínu? Lítil sem engin svona til skamms tíma litið. Það þarf að útbúa þessa menn, það þarf að þjálfa þá og senda þá á vígvöllinn. Annað sem að Pútín sagði í þessu ávarpi í morgun var að hann stytti áform að halda atkvæðagreiðslur á þessum fjórum hernumdu héruðum í austur og suður hluta Úkraínu. Við sjáum þetta núna korti þessi héruð Donetsk, Lugansk, Zaporizhia og Kherson. Embættismenn á vegum Rússa sem hafa verið settir þar undanfarna mánuði þeir ákváðu og tilkynntu í gær að halda þessa atkvæðagreiðslu um helgina. Hún er auðvitað ekki lögleg en hún á samt að fara fram. Við heyrðum að hana fordæmingu ýmissa þjóðleiðtoga á orðræðu Pútíns. En hvað með viðbrögðin í Rússlandi sjálfu við þessar orðræðu hans? Já, þau hafa nú verið margvísleg. Við skulum byrjaði að sjá nokkur viðtöl sem voru tekin í Moskvu í dag. Ну я ещё молодой. Конечно, спесь во мне можете сказать, типа, да, там вперёд на войну и так далее, но здравый смысл говорит мне то, что я могу там умереть, а у меня семья, у меня близкие, друзья, и спорно, не могу сказать точно. Президент объявляет, исходя из той ситуации, в которой он считает нужным как принять такое решение. Мы же сейчас находимся в такой ситуации, когда мы не можем комментировать то, что он сказал. Президент сказал, значит, сказал. У меня без разницы, я человек простой, скажут, пойду. Сдохнем все, кто раньше, кто позже. Чё тут бояться? Я думаю, она будет определяться простыми двумя словами. Пассивный саботаж. То есть люди будут всеми возможными способами увиливать от этой самой мобилизации, откупаться от этой мобилизации, уезжать из страны. Понятно, что это будет огромный удар по гражданам Российской Федерации, которые до этого с удовольствием воевали, сидя на диванах с помощью телевизора. А теперь война пришла в их дом. И поэтому совершенно по-новому они будут смотреть на эту процедуру. Já, þannig að sagði Oreskin að stríði væri raunin núna komið heim til fólks í Rússlandi sem eru auðvitað það sem að stjórnvöld í Kreml hafa lengst að forðast í lengstu lög. Algjörlega, þegar var reynt að gera það undanfarna mánuði, reynt að halda þessu bara á vígvellinum, þetta er skipting og máli fyrir almenning og hefði engin áhrif og við sjáum viðbrögðin við þessari herkvæðningu bara í dag, til dæmis á því að flugferðir frá Moskvu og öðrum stöðum í Rússlandi, þær seldust upp nánast, þau eru fokdýrar. Mjög margir að kaupa flugmiða frá Rússlandi út af þessari herkvæðningu og reyndar eru óstaðfestar fregnir að því núna í kvöld að það sé búið að banna að selja miða til karlmanna á aldrinum 18 til 59 ára í Rússlandi. Varandi mótmæli, það brutist út mótmæli mjög víða í Rússlandi í dag út af þessu, út af herkvæðningunni og út af, já, bara vegna fólks sem bara móti innrás Rússa í Úkraínu. Það kostar eins og við vitum talsvert hugrekki að mótmæla í Rússlandi þessa dagana. Við höfum fregnir af mótmælum í 24 borgum þar eistra, 1000 manns, þar að meðal í Moskvu og í Sankti Pétursborg, 1000 manns handteknir og tugir þeirra í miðborg Moskvu. Kæra þakki fyrir þessa yfirferð Björn Malmquist, við höldum áfram að fylgjast með þessu í 10 fréttum í kvöld, en höld snúum okkur öðru. Hverjir eru á bakvið dulnefni Nuclear Fork og Resident Killer sem skipulögðu framleiðslu á yfir 100 kílóum af amfetamíni á samskiptaforriti fyrir glæpahópa? Þetta er lykilspurningin í einu stærsta fíkniefnamáli sem hefur komið upp hér á landi. Mennirnir sem eru ákærðir þvertaka fyrir aðild sína. Réttað hefur verið í málinu hér í Héraðsdómi Reykjavíkur undanfarna 3 daga, en ekki hefur fyrir í dag mátt segja frá því sem þar fór fram. Málinu má í raun skipta í þrennt. Í fyrsta lagi snýst það innflutning á salt dreifara til landsins frá Hollandi til Þorlákshafnar og þaðan á sveitabæ norður af Hellu. Lögregla telur að í saltdreifaranum hafi verið yfir 50 lítrar af amfetamínvökva sem úr hafi verið framleitt yfir 100 kíló af amfetamíni. Stór hluti rannsóknarinnar og réttarhaldana hefur snúist hverjir eru á bakvið tvö dulnefni sem virðast hafa skipulagt málið á undirheimaforritinu EncroChat. Kenning lögreglu að annað nafnanna, Nuclear Fork, sé Guðlaugur Agnar Guðmundsson sem ákærður í málinu. Hann hefur haldið til í Tælandi árum saman og hefur hlotið dóm fyrir peningaþvætti hér á landi. Hinn maðurinn hefur í raun tvær hliðar samkvæmt kenningu lögreglunar.
Annars vegar er hann fjölskyldumaður á virðulegum aldri, hálf sextugur athafnamaður sem hefur rekið veitingastaði og bari hérna í miðborginni og stundað hrossarækt meðfram því. Hins vegar telur lögregla að hann gangi undir viðurnefninu Resident Killer á glæpaforritum og sé auk þess stórtækur fíkniefnainnflytjandi. Báðir mennirnir harð neita þessu, sögðust fyrir dómi ekkert kannast við þessi dulnefni eða forritið Encrochat. Þriðji maðurinn sem ákærður, bóndinn á bænum þar sem saltdreifarinn var geymdur, hefur hins vegar bendlað athafnamanninn eindregið við málið. Í öðrum anga málsins einn ákærður, Ólafur Ágúst Hraundal, sem hefur hlotið tvo af þyngstu dómum sem hér hafa fallið fyrir fíkniefnasmygl, meðal annars í stóra fíkniefnamálinu aldamót. Ólafur Ágúst hafði einn af þessum bílskúrum hérna í Hafnarfirði á leigu og í honum fann lögregla í maí gríðarlegt magn af fíkniefnum. 42 lítra af amfetamínvökva, 21 lítra af MDMA-vökva, tæplega 7 kíló af MDMA-dufti, rúmlega 7000 MDMA-töflur, tæp 2 kíló af kókaini, annað eins af metamfetamíni og rúmlega 200 grömm af amfetamíni. Ólafur Ágúst sagðist fyrir dómi ekki hafa átt þessi efni. Hann hafi fyrir pening leift kunningi sínum að geyma eitthvað í skúrnum, eitthvað sem að hann hafi vissulega talið að væri líklega ólöglegt. Og að hann myndi ekki segja til þessa manns, ekki nema saksóknari geti ábyrst að fjölskyldans nyti verndar. Í þessum hesthúsum hér í Víðidal var Ólafur Ágúst líka með aðstöðu. Þar fann lögregla 26 kíló af hassi, tæft hálft kíló af amfetamínu og lítilræði af öðrum fíkniefnum. Ólafur Ágúst viðurkenndi mikið til að hafa átt þessi efni, meira að segja að hafa ætlað að selja amfetamínið, en tók þó fram að hassið hlyti að vera eldgamalt og jafnvel hafa verið í eigu gamals vinarans sem nú látinn. Enda notaði engin hass í dag og það væri bara fyrir risaðilur eins og hann orðaði það. Þriðji liðurinn sem tengir hina tvo saman snýst svo kannabisrækt á bæ bóndans. Þar koma Ólafur Ágúst og athafnamaðurinn báðir við sögu. Allir játa þar sök en segja ræktunina hafa verið fullkomlega mislukkaða. Áætlað að aðalmeðferð málsins ljúki á morgun. Ferðamálaráðherra hefur sett af stað vinnu til að stuðla að auknu öryggi ferðamanna í kjölfar frásagnar fjölskyldu sem lenti í bílslysi við Núpsvötn 2018 og birtist í Kveik í gær. Sérstaklega verði litið til aldurs og heildar akstur spíralegubíla. Í Kveik í gær sagði Sýr Asla Túria frá því þegar hann missti konu sína, barnunga, dóttur og mákonu í bílslysi við Núpsvötn 2018. Sýr As var undir stýri þegar bíllinn fór út af brúnni við Núpsvötn og lenti á hvolfi í grýttum aur neðan brúargólsins. Ferðamálaráðherra hefur þegar brugðist við í kjölfar umfjöllunar Kveiks. Við munum setja þetta inn í ákveðin öryggishóp sem vinnur í ráðuneytinu og hefur verið að vinna að því að stuðla að auknu öryggi ferðamanna hér á landi og við munum nota þetta hræðilega atvik til þess að bæta bæði reglugerðir og mögulega lagasetningu til þess að tryggja frekar öryggi hér á landi. Bílalegu bíllinn sem fjölskyldan var á þegar slysið bar að var 12 ára gamall og keyrður 340.000 kílómetra. 90% þeirra 24.000 bílalegubíla sem eru hér á landi falla undir samtök ferðaþjónustunnar. Formaður bílaleigunefndar SAF segir að miða ætti við að bílaleigubílar ættu ekki að vera keyrðir meira en 200.000 kílómetra og vera mest 6 til 8 ára gamlir. Það kannski ekki beint að kenna bílum En í dag eru bílar þar fullkomnir að það skiptir miklu máli að þessu alltaf nýjastu bílar fyrir ökumenn sem koma til landsins. Ráðherra segir að litið verði til bæði aldurs og aksturs bíla í vinnu öryggishóps ráðuneytisins. Þetta er eitt af því sem hópurinn mun skoða og ber okkur saman líka við önnur ríki en það er alveg ljóst að þetta munum við taka til mjög alvarlegrar skoðunar. Sýr As sagðist í gær vonast til þess að frásögn hans yrði til þess að einhverju yrði breytt. Já, honum mun verða ósk sinni. Erla Bolladóttir, sem dæmd var fyrir rangar sakagiftir í Guðmundar og Geirfinnsmálinu, skoðar hvort hún taki í mál sitt til Mannréttindadómstóls Evrópu. Erla, sem með ólæknandi krabbamein, segist þrá að upplifa réttlæti áður en yfir líkur. Erla Bolladóttir boðaði til blaðamannafundar í dag. Hún var dæmd fyrir rangar sakargiftir í Geirfinnsmálinu. Á fundinum lýsti Erla því hvernig rannsóknar lögreglumaður nauðgaði henni meðan á gæsluvarðhaldi stóð árið 1976 og hvernig hún hafi verið beitt harðræði með endurteknu varðhaldi. Hún hafi verið beitt þrýstingi við rannsókn málsins
sem hafi orðið til þess að hún bar menn sökum fyrir gjörðir sem ekki áttu sér staði í raunveruleikanum. Hún telur íslenskt réttarkerfi hafa brotið gróflega á sér og að rannsókn og skýrslutökur hafi verið í skötulíki. Dóttir hennar var tekin frá henni 11 vikna gömul meðan á rannsókn mála yfir henni stóð. Samband mitt við fyrsta barnum mitt leið fyrir þetta og gerir henni í dag. Hún var hún 2 ára þegar ég fekk hana tilbaka og ég þurfti að berjast með miklum látum af því það átti ekki að láta mig fá hana aftur af því að ég átti ekki vera hæf móðir eftir alltaf þessa einangrun. Þetta síðasta skrefið innanlands til þess að óska eftir endurupptöku málsins. Þá rauninni sú leið fær að kæra málið vísaði til Mannréttindadómstóls Evrópu ef að áhugi væri fyrir því og skilyrði og það þá bara eitthvað sem maður skoðar. Ég sé fyrir mér það að fara áfram til Mannréttindadómstóls Evrópu og það von í því að koma þessu út fyrir landsteinana þar sem að engir hagsmunir að rekast á þetta. Erla greindi frá því á blaðamannafundinum að hún sé með ólæknandi krabbamein. Ég tilbúin en ég auðvitað hérna, þráið að mjög heitt að Ísland fái að upplifa réttlæti og hérna, þá þann þroska að það sé viðurkennt að þetta var ekki lagi. Það var langþráð stund þegar fyrsta skóflustunga var tekin að nýju hjúkrunarheimili á Höfn í Hornafirði í gær. Elstu íbúar hafa þurft að deila litlum herbergjum, jafnvel með ókunnugu fólki. Íbúar á hjúkrunarheimilinu Skjólgarði og fleiri hornfirðingar komu saman á væntanlegu framkvæmdasvæði og fengu aðstoð leikskólabarna við að taka fyrstu skóflustungurnar. Á nýja heimilinu verða 30 rými og hver fær sitt eigið herbergi. Í dag þurfa 2 að deila þröngum herbergjum. Já, þetta bara eina prívasíða sem fólki hefur. Það svona gardínur. Þetta eina sem skilur á milli 2 íbúa. Að hafa einhvern annan inn í herbergjunu á viðkvæmum tímum þegar þú þarft aðstoð mjög leiðilegt. Einnig þegar gestir koma þá oft að ræða persónuleg málefni og það alltaf þá oft annar í herberginu eða þá þarf að biðja viðkomandi að fara úr sínu eigin herbergi svo að þú getur talað einslega við þín ættingja. Á meðal þeirra sem tóku þátt í athöfninni voru elstu íbúar Hornafjarðar þær Ingibjörg og Elínborg, báðar 99 ára gamlar. Þær eru ánægðar með að framkvæmdir séu loksins að hefjast og að gamla fólkið fáið sér herbergi. Það mikið betra að vera einn. Þá hefur maður bara sitt næði og getur kvísi þegar maður vill. Það eftir hvað fólk veikt. En ég hef haft góða herbergisfélagar og liti vel. Nýja hjúkurnaheimilið eru bara mannréttindi. Þannig að hver og einn einstaklingur fær sitt eigið herbergi, sitt sér salerni og sér sturtu. Heilbrigðisráðherra gat þess að nýju hjúkrunarheimili hefði fyrst verið lofað á Hornafirði árið 2003 og biðin eftir framkvæmdum væri orðin 19 ár, en nú horfði til betri vegar. Og svona miðað við þá framkvæmdaáætlun sem í gangi allt land, þá ættu við að vera komið með 95% heimila í einbýli og með þann aðbúnað sem við gerir kröfur í dag eftir það bil 2 ár. Stórum áfanga var fagnað í Grímsey í dag þegar fyrsta athöfnin í nýrri kirkju fór fram, ári eftir að Miðgarða kirkja brann. Sóknarpresturinn var orðlaus þegar hann sá nýju kirkjuna. Það ótrúlegt að segja en það ekki nema 1 ár síðan að Grímseyingar vöknuðu upp í það að kirkjan í plássinu var að brenna til kaldra kóla. Það var strax ákveðið að byggja nýja kirkju og þó hún sé ekki alveg fullbúin, þá er hún nægilega klár til að hýsa eins og eitt gott partí. Við skulum kíkja á það. Bygging nýju kirkjunar hófst í maí, aðeins 8 mánuðum eftir brunann. Framkvæmdir hafa gengið vel og nú þegar slétt árið síðan hér voru rústir Einar var haldin heilög stund í kirkjunni. Steingrum voru að standa svona, vant á krossin. Þetta risavaxin stund. Svona í alvöru talað, ég sagði áðan að það var nú ekki oft sem að kemur fyrir að ég orðlaus og það var akkurat þannig. Þess að þetta í fyrsta sinn sem ég sé bygginguna eftir að hérna hún fer að rísa og að sjá hvað hún lík gömlu kirkjunni en algjörlega sjálfstæð og sjá þennan samtakamátt og sjá þú veist gleðina hjá öllum eigaskeggjum og okkur öllum sem að koma að þessu þetta
Þetta er mikil og stór stund. Kirkjur eru víst ekki ókeypis. Áætlaður heildarkostnaður 120 milljónir og hafa eyjaskeggjar safnað peningum allt frá því að sú eldri brann. Kirkjan var tryggð fyrir 30 milljónir og ríkissjóður styrkti verkefnið 20 milljónir og til að klára verkefnið hefur fólk brett upp ermar og safnað. Þetta er hrikalega mikil gleði dagur í dag að sjá hvað eins og við varum að tala hann inn á hvað sameiningin og samheldnin hvað hægt að gera mikið. Nú hugsa einhverja að þetta bara kirkja og ég fer aldrei í kirkjunum og mögulega á jólunum. Þetta miklu meira en bara kirkja fyrir einhver Grímseyinga. Þetta miklu meira en bara kirkja og við tókum líka bara eftir í þegar hún brann að við áttum hana, áttan engin, en við áttum hana samt öll saman. Sigríður, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Já, við ætlum að fjallum stefnu breytingu Rússa í stríðinu gegn Úkraínu sem birtist í ávarpi Pútins í morgun. Við ræddum við Þórdísi Kolbrún Reykjur Gylfadóttur utanríkisráðherra fyrir dag en hún stödd á þingi allsherjar þingi Sameinuðu þjóðanna í New York. Við fáum til okkar Albert Jónsson, öryggis- og varnarmála sérfræðing í setti til okkar. En við ræddum líka við Sigurð Inga Jóhannsson iðnaðarráðherra öryggismál á vegum úti. Fylgjumst að sjálfsögum með því. Takk fyrir þetta Sigurður Dögg. Og þá að veðri. Vestlæg eða breytileg átt 3-10 metrar á sekundu á morgun og víða skúrir. Hiti 4-12 stig, mildast suðaustan til. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar og loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Valur mætti Slavia Prag í dag í fyrir umspilsleik liðana í meistaradeild Evrópu í fótbolta. Sigurlið umspilsins kemst í riðlakeppni meistaradeildarinnar. Formenn HSI og KKI segja framkvæmda viljan skorta hjá hinu opinbera þegar kemur að þjóðarhöll innan hús íþrótta. Vilja yfirlýsing var undirrituð í maí en síðan hefur lítið gerst. Og Guðjón Valur Sigurðsson nýtur lífsins sem þjálfari Gummersbakk í þýska handboltanum. Liðið nýliði í deild þeirra bestu og hefur unnið 3 af 4 leikjum sínum. Þolinmæði mæði alltaf verið mín sterka lið og hún hefur styrst enn frekar núna eftir að ég var þjálfari heldur. Og áður en við kveðjum förum við yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. 4 voru í dag handteknir í umfangsmiklum aðgerðum ríkislögreglustjóra gegn skipulagðri glæpastarfsemi og viða miklum vopnalagabrotum. Lögregla telur sig hafa afstýrt hættu ástandi með aðgerðunum. Meir en 1000 hafa verið handtekin í mótmæla aðgerðum í Rússlandi í dag í kjölfar þess að Vladimir Pútín Rússlandsforseti tilkynnti herkvaðningu. Þjóðarleiðtogar hafa fordæmt hótanir Pútíns notkun kjarnavopna í Úkraínu. 2 menn sem sæta ákæru einu stærsta fíkniefnamáli Íslandssögunar harðneituðu fyrir dómi að vera á bakvið notendanöfnin Nuclear Fork og Resident Killer sem skipulögðu amfetamín framleiðslu á undirheimaforriti. Erla Bolladóttir telur íslenskt réttarkerfi hafa rænt hana lífsgæðum í áratugi. Hún vill réttlæti áður en hún deyr og að mál hennar fari fyrir mannréttindadómstólinn. Þessum fréttatíma að ljúka og komið að íþróttum, veðri og Kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.